Producer. Hey, kona to kona kulona unyaka ndiyabahlupha, ndizopheka ndiphaka qho ezam zizohlutha, ngekha ndisacenga ikhehle ndifezekisa iphupha. Lona unyaka ngasapheli ndidrayive imini khupha noba indlela endlela, kodwa ndizayicutha intonga zam emgqobeni xa kungoku ndiyazikhupha. Ifikile le nywaki imihlangala ngeyithutha, cishilela kwanto wasinde usinde ngephutha. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora noba gayizini khona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinawuzika. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora guys noba nikhona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinozika. Bethanda bengathandi nigalam bazovuma xa sifika ngala trarha yethu, bazovula sithwele itrarha sesibadyarha, usuke ecofa imvaba siyobalahlela ethinarha. Kuzobe ngekho mnandi ngelo lixa egenisarha sele sitya silili ngecala sicela isarha, sebe sifa mona ngapha ke nomamjwarha. Ayizuthethwa ndim loo nto nova njengentswahla, thixa kayokwekwe kungenzeka nje nakusasa, ngoba impumelelo lova lixhoba lehasla. Lala njani ipokotho zomile, ndizolamba phezu kweyam ileyi, ndizimamele ndinqunqa isitoki, lindelam ixesha fike sendikhona so that lingandiphosi ngomusa nangetalente bawo ndithe nkosi. Akekho umrepho ofana nam, if ungaza naye ndingakuqhwandela nenews yo. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora noba gayizini khona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinawuzika. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora guys noba nikhona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinozika. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora noba guys nikhona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinawuzika. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora guys noba nikhona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinozika. Kona to kona kulona unyaka ndiyabahlupha, ndizopheka ndiphaka qho ezam zizohlutha, ngekha ndisacenga ikhehle ndifezekisa iphupha. Lona unyaka ngasapheli ndidrayive imini khupha noba indlela endlela, kodwa ndizayicutha intonga zam emgqobeni xa kungoku ndiyazikhupha. Ifikile le nywaki imihlangala ngeyithutha, cishilela kwanto wasinde usinde ngephutha. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora noba gayizini khona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinawuzika. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora guys noba nikhona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinozika. Thixo ndicela uxolo nokholo, cela undipha amandla ndiphushe esi sikorokoro. Ngomso kungafani nayizolo, izolo bekunzima, ngomso bawo ngicela impolo. Nam ndifuna ukwenza ingxolo, umculo wam uvakale nakonomathotholo, kasi to kasi madala zonke izitalato, SABC 1 namatyala kumgaranto. Ye basezotolo mamtolo nqumakho, ngoba kekho Thixo noyiphikisa intando yakho. Ubukhosi bamazulu nobumkani bobakho, akho nto inokwenzeka ngaphandle kwegama lakho. Ndingomnye wabantwana bakho, thoba isandla sakho. Andiphethanga nto esandleni but ndiyaziphandela, urhulumente akandiqashi ngoku ndiyazizamela, bethanda bengathandi bazovuma ndiyakuxelela. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora noba gayizini khona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinawuzika. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora guys noba nikhona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinozika. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora noba gayizini khona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinawuzika. Apho bathi soze ndifike khona ndizofika, bethanda bengathandi ndiyaphambila, ndizojika ndizokora guys noba nikhona ndingafika. UThixo ekhona nje le nqanawa ayinozika.